Аны өссө минньигэс диэн даҕааһыны билиҥҥи ыччат элбэх саахардаах диэн сыыһа өйдүүр эбит. Ол курдук сахаларга саамай минньигэс ас ис миинэ, балык миинэ, эт миинэ, ис миинэ киһи иһин-үөһүн ыраастыыр, эмтиир күүстээх. Ол иһин кэрэ киһини ис миинэ киһи дииллэр. Ол аата кэрэхсиир, манньыйар, сүрэҕим сөбүлүүр диэн буолар. Аны өссө былыргы саха киһитэ физиогномика үөрэҕин баһылаабыта көстөр, ол аата кини киһи тас дьүһүнүнэн, көрүҥүнэн ис туругун билии диэн. Чоколобурун ылан эттэххэ, мэлтэгэр, мулаҕар, дэбдэгэр, маһаҕар диэн биһигини үөхпэттэр эбит. Ол биһиги сахалар киһи омук быһыытынан уратыбытын этэллэр. Сардаана Дмитриевна бэйэтэ эмиэ ураты айдарыылаах киһи. Кини сылык өтө көрөөччү. Биирдэ биһи коллегалар оонньуу көрүлүү олордохпутуна арай миигин кулгаахпынан ойуулаан киирэн барда. Эттэр үлэһит, дьоҕурдаах игин диэн кэпсии олордоҕуна кыргыттар быара суох күллүлэр, көстөрү этиминэ диэн. Онтон кэпсээн үксээн барбытыгар дьон аһаа соһуйдулар, өмүрдүлэр, чуумпуран иһийэн хааллылар. Уонна онтон ыла бары ытыстарын, кулгаахтарын Сардаанаҕа үҥүлүппүтүнэн сылдьаллар. Сардаана Дмитриевна киһи быһыытынан майгылаах мааныта, аатын да курдук наһаа аламаҕай, сайаҕас, кырасыабай, минньигэс киһи. Биллэн турар, куруук күлэ-үөрэ сылдьар киһи суох, ол курдук биһи үлэбит биллэн турар кытаанах, уустук. Сардаана Дмитриевна кытаанах-кытаанахтык көрөн лаппааччы саҥардаҕына профессураҕа тиийэ бара чиккэс гына түһэбит. Ол гынан баран кини киһини хомоппот, хоргутуннарбат, тэйиппэт дьоҕурдаах салайааччы буолар. Сардаана Дмитриевна курдук сырдык кэрэ киһи баара коллектив тыынын, эйгэтин тупсарар. Ол да иһин киһи үлэтигэр үөрэ-көтө кэлэр. Онон Сардаана Дмитриевна бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэрин чугас дьонун, коллегаларыҥ, доҕотторуҥ алгыстарын ыл уонна күүскэр күүс үбүнэн өссө салгыы айан тутан үлэлэн ис дьоллоох-соргулаах доруобай буол.